Grade 4 Easter term, Lesson 2, French language. Vocabulary associated with animals. What is vocabulary? Vocabulary is a word or sentence vocabulary for animals and therefore words or sentences used in describing animals. Vocabulary words for animals. Animal, farm animal, wild animal, pet, pig, cow, chicken, rooster, turkey, goat, sheep, horse, duck, goose, dog, cat, fish. Guinea pig, rabbit, bird, hamster, snake, deer, bear, cougar, tiger, lion, fox, wolf, squirrel, elephant, giraffe, monkey, zebra, hippo, rhinoceros, crocodile, alligator, shark, whale, dolphin, wing. Tail, paw, mane, paw, beak, muzzle, claws, fin. Session de Pâques de 4e année, leçon 2, langue française. Vocabulaire associé aux animaux. Qu'est-ce que le vocabulaire? Le vocabulaire est un mot ou une phrase. Le vocabulaire des animaux est donc des mots ou des phrases utilisées pour décrire les animaux. Mots de vocabulaire pour les animaux. Animal, animal de ferme. Animal sauvage, animal de compagnie, porc, vache, poulet, coq, dinde, chèvre, mouton, cheval, canard, oie, chien, chat, poisson, cochon d'Inde, lapin, oiseau, hamster, serpent, cerf, ours puma, tigre. Lion, renard, loup, écureuil, éléphant, girafe, singe, zèbre, hippopotame, rhinocéros, crocodile, alligator, requin, baleine, dauphin, aile, queue, pattes, crinière, fourrure, bec, museau, griffe. Fin.